Nomor berapa? Nomor 11. Passing pass, Vito, passing pass. Tangan, tangan. Terente. Kita punya. Nah, itu kan. Apaan itu? Bukan. Kecil. Oke. Jalan sa, Gion, jalan sa, bahaya. Masih terjadi pergantian pemain, Armstrong keluar nomor punggung 10, Tinggi masuk nomor punggung 22. Lanjut. Nice. Nice. Dia ada baru masuk tadi, gila. Vito. Nice. Bagi bola, Bang. Iya, bola. Bola pergi ke sini. Aman sa, aman sa, sayang, aman sa. Main sa, Gion, main sa. Sabar, jang talalu kaburu, eh. Pelan-pelan sa. Sabar, ih. Gion, eh, sabar sa, jang kaburu-kaburu, eh. Lagi, lagi, lagi. Main, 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 main. Ayo, ayo, ayo. Vito, kanan ada orang, satu Vito. Vito turun jauh, Vito. Woi, ini Vito, ih. Dia semua, dia semua. Woi, kotak, ti. Gak usah, gak usah. Deh, tengah. Ambil lagi. Nice. Jalan. Coba main. Kita di Galala. Yang ada bapek dia tu dong tu. Kita fokus. Begitu. Hah? Iya, yang ini tau. Dendam mangkali. Terus. Orang sekolah itu tadi, nanti katong kalah lah nanti, ah. Pengalaman beta ini. Posisi bilang kamu gimana, weh? Sih, betul, deh. Ah, mesti pintar. Awi. Kurang berapa menit? 13. Ini lapangan, bro. Ini lapangan, bro. Iya, betul. Jalan. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Barhidup 2 nomor punggung 19 Devra masuk punggung 99 Pedro. Lagi, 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 lagi. Dia kuat, eh. Ade. Pulang. Ade. Positif, ya? Siap. Nanti tambah waktu belum balas. Bola, putar bola. Jarak, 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 jarak. Bola dalam. Kapten, kapten. Ada bola, ada bola. Tang, tang. Siapa? Ini. Mana sih teman?